Ma lah iyo. Ko lah bajanji siko tadi. Panek manunggu sak. Duo gadang hari nyo. Di ma? Ko lah panek manunggu tadi yo. Tu. Beko ganti ongkos lu liak ga, pai se jo ojek lu, ndak do Honda japuik dek yo. Kawan bang anta. Ah, deh, deh, capek lah. Ka lah pulang ko lah. Capek deh. Ha. Wah. Kamasan. Lah panek nunggu ah. Kito bakola lo. Jam bara ari dio kan? Bakola jam bara urang lai. Pukua 3. Jam bara yo pulang tu? Pukua 2. Ko kok tibo yo lu? Tapi den ndak angkot lah, deh. Iyo. Nunggu angkot lamo lah, deh. Duduak lu. Yo. Pai ka puak lah. Ma. Ka Kayuaro, jo Patih lamar karajo. Lamar karajo. Kok lai tarimo ijazah-ijazah apo tu. Ndak ado karajo ni lah, panek ni lah, bali apo ndak ado lah. Yo, kok. Yo. Lai ndak sibuk yo ni kah? Ilah, pulang lah. Ndak lah, ndak sibuk dah lah. Siapo kaba agak-agak dareh sinan? Yo. Mak Ipin. Tu kok nami, pai lamar karajo sinan. Lah bisa nyo manolong. Lah jadi urang Mak Ipin gak, eh, Bang? Oh, alah ya. Lah dareh lah kini, lah jaya nah. Ado ndak ado karajo. Bang, tamek tu? Tamek lah, tamek sakolah. Lai mek sakolah tu, iso sudah. Eh, ijazah ado tu kok di apo nyo pedo nganggur. Aduh, panek ni ah. Di rokok ah, ko batang pai, pai ka ni ko pakai tiyo dulu deh. Nin. Yo. Lihat dulu. Hai, duo nah, tete bis sekolah deh. Oh, lai 200 tak, Bang? Kuah. Yo. Awak baduo yo. Malam ko ojek sabanyak iko. Dapek ojek nyo kuah, ojek payuang. Ni bajalan jo kin ya. Ni tadi nak kan kok teh namo ojek tu, Bang. Ojek ni nak duo ojek, ojek ndo ni. Kapan paralu ku, Bang, ah? Sarawa den ah. Ha. Tas den ah. Ha. Den gadeng ku ah. Piyo tu sari ciek, Bang. Ha, dah. Ciek kalau jadi PNS, Bang, jan lupo den. Bantu den nak jadi PNS, ciek. Oh, tanang yo. Bang ndak lupo jaso urang dah. Bang, buek ka den lai. Buek ka den ni lai. Lah. Nanti ongkos kikin sen. Lah. Cek mambali aia awak tu ah, sagalo macam. Lah. Gak 10.000 lah nak bawa dah. 5.000 salah. Iyolah. Lah, lai. Ko rumah dinas Mak Ipin ko, Bang? Oh, iyo. Iyo lah, jaya Mak Ipin lah, Mak Ipin jaya rumah. Nyo lah oke di siko. Agak kangen. Agak dingin. Nah, liek lai-lai kulado lah. Pak. Yo, Pak. Tanyo se, Pak. Apo, Pak? Ado Mak Ipin, Pak? Mak Ipin, lalok. Lalok? Sia jago tantang, Pak? Jikok sajo ka dalam, Pak. Jikok ka dalam? Ah, jikok ka dalam. Lai nak bawa, Pak? Ndak bawa lah. Nyo lalok, eh. Jikok. Urang karajo, Pak. Mak. Mak. Ha. Marilah. Gagah, Mak, eh. Eh, bawalah dulu. Di ma tadi, kan? Di rumah. Kampuang. Kampuang. Ya. Untuak kapuyuak untuak kalian, mah. Pi cek sapo, Mak, lalok tadi? Itu isu-isu kuciang aia lah. Bah, ka masuak kah? Iyo, Mak. Masuak lah, nak. Buka tarompah, sapatu. Kau manyalonong sakali masuak. Suak, suak, suak. Den cari mandi, tidak. Gagah rumah awak. Eh? Situ duduak. Siko, Mak, rami, Mak. Situ duduak. Nak mandanga kecek urang. Abah, keadaan kampuang awak, ambo lah lamo ndak pulang kampuang, ah. Ya. Sajak ado duduak, ah. Alhamdulillah, Mak. Alhamdulillah, tambah buruak. Tambah kuah. Ha. Kok jalan nan balubang. Lah tumbak. Ha. Kok maliang. Lah hilang. Ha. Kok judi. Lah agak bakurang. Ha. Lah rancak ini keadaan kampuang, lah rancak ini wisata-wisata lah diado di kampuang ini. Rancak lah kok ah. Iya. Awak lah sekolah lah? Lai. Lai tahu kalian ndak, pemerataan pembangunan, pendidikan, segala macam. Itu sajak iko duduak. Lai tahu kalian? Ko nan wabup. Lah jadi wabup mak ini. Den danga-danga kaba. Ko ndak ka baspal jalan kampuang awak. Nah. Danga-danga kaba mak jadi karajo di kantua pati cak urang. Ah, batua di kantua pati tapi wabup. Pin wabup. Nah. Gagah mak ini ya. Bisuak ambo ka mausahoan internet masuak ka kampuang tu. Nah. Lah katinggalan bana urang kampuang awak, Pak. Lah baspal jalan kini kan? Lah, lah. Instruksi ko. Lah. Mungkin yo samanjak nak di internet ko, yo ndak ado nan tahu dek kami ni, yo. Ndak tahu maso ambo jadi lah duduak. Kan? Ndak. Ndak tahu kan? Nah, itu. Kaba-kaba angin tahu nyo, Mak, Mak lah karajo di kantua pati kan? Nah, itu. Ko, Mak, ah. Nah, jadi, Bah. Danga kaba-kaba, urang kan ado maadon CPNS, pendaftaran CPNS ko, ah. Iyo, calon pegawai negeri sipil. Ah. Mambaco se tak salasai. Ha, tu. Nak satu lah. Mintak tolong ka Amak. Oh, betul. Sekolah baa, ijazah di ma lu? Ijazah ado, ijazah ado. Ha. Ado ijazah. Terakhir sekolah dulu? Kalau ndak salah, SMP. SMP? Ndak lo takana lah, Bang. Sakolah SMP, Mak. SMP? Lah tamat? Kelas 2. Ijazah ado. Ijazah ado? Ado, ijazah. Paket B, paket C, paket M? SD. SD. Awak nan ketek ko, Bah? Mak, Mak. Mak, sekolah, Mak. Sekolah? Kok sekolah bisa tu, Mak? Nah, ini bantuak tu, Bah. Bia Apak jalen dulu, eh. SMP. Kau sekolah SD, bro? Ya. Sanawiyah. Ndak bisa sabananyo pado hakikatnyo. Nah, sesuai dengan Perda tahun 1963, untuk menjadi CPNS tu wajib S3. Nah. Tapi, kini ko dek lai Apak ndak duduak. Nah. Mangko dari itu, Mak. Lai ado dana agak 300 juta. 300 juta. Iko PNS jaminan di sampai mati, ya. Lah mati, bisuak ado juo dana angsuran ka anak awak lai. Beko, Mak, ah. Awak dek lai sakampuang. Ha. Kurang lah. Godok sudahlah, sekolah ndak tamat. Ah, mintak kurang pulo. Urang lain ambo loloskan CPNS batangguang. Ya. 1 M. Nah. 1 M. Nah, bara kali lipek daripado dana nan mintak tu, Godok? Tigo. Ha. Ko nan ketek nan jadi nan. Nah, kok ado tanah nan ka jua, jualah dulu. Ado tanah di gadaian yo? Tanah. Iyo. Sawah ado. Kan lai ado. Dah. Ah, gadaian tu ciek lu deh. Iyo, samo lah. Ambiak je apo nyo. Surek-surek, eh. Ciek anting dek kah? Marah, marah ni, Bah. Tapi tanang yo. Kalau lah duit ciek mah, ganti ciek dek kah. Bali no agak duo lai sawah ciek. Duo kali lipek? Yo. Ah, deh lah, kok tu yo lah kuat dah. Deh. Tanang yo. Yo lai duo kah? Hei. Ah, tu deh, Mak. Nah. Agak 2 hari lai dah kamari. Ah, pasti-pasti kalau yo, Pak. Nah. Oh, pasti. Nah, jadi, jam bara, hari a, tibonyo 2 hari lai? Hari Sabtu. Sabtu jam? 2. Ah, jam 2. Bisa lo Apak manyisian waktunyo, Apak sibuk. Nah. Kalau dulu katiko lai jadi tukang bakso dulu, lai ndak batiko bana. Lai takana jo ambo jua bakso dulu lai. Oh, lai, paliang ndak lamak mah. Kini lah wabak. Itu lah, iyo, kami urus lah surek dulu, surek-surek tanah tu. Iya. Lai hari Sabtu bisa kamari. Agiahan pitih. Ah, ya, amplop sini. Nah, jan bajajaleh di ateh meja. Nah. Assalamualaikum. Kum. Waalaikumsalam. Masuk, masuklah. Masuklah. Duduk. Nah, baa maingkang-ingkang jalan. Barek. Oh. Iyo, batua tu. Kalau Apak mancaliak, lai ado bantuaknyo keinginan disertai jo perjuangan. Nah. Ah, tu lah bisa dah, karajo siap kali. Mak. Hah? Masalah karajo? Ya. Yo, lah bisa dia. Apak agak terfokus. Kalau masalah karajo, Igo jo Dio ya, itu tentu Apak proses dulu. Nah, nyo ndak mungkin sambuang maloncek ka dalam pariuak sakali itu, ndak mungkin. Nah, tentu Apak proses dulu. Untuk karajo ya, manunggu satahun 2 tahun itu. Nah, hah? Ya, pokoknyo Apak proses dulu, ya. Apak masuak dulu ka kabak proposal. Nah, ndak itu daripado bisiak ka bisiak, birik. Ah, Apak cek dulu deh. Ah, isinyo ko lek. Cek dulu, Mak. Kok takurang, kok talabiah, ya. Iya, iya, itu. Kok talabiah kecek, kok takurang, ni apa? Ah, ya, itu mako. Sabab tu Apak lah manjamin untuak PNS. Nah, itu nampak tekankan mana? Iya. Walaupun menunggu. Hei, Mepin. Eh, manganyo duit sinan lah bagi makan ayam. 4.000 tu, ah. Sia, Mak? Dah, dah, dah. Awak ajudan Apak. Apak ko? Tukang sapu siko mah. Tukang sapu? Jam bara ari Rio ka? Pulang jam bara urang lai. Pukul 3. Jam bara pulang tu? Pukul 4. Eh. Pukul 3 lah. Oh, lai 200 cek, Bang. Jongko cek, Zan. Jongko cek pas nah. Lai pas nah. Kok pulang yo lah, bagi kuliah. Yo, kapan paralu wak gaden tas kuah. Itu sanang, itu. Ya, sinan salut dan jaleh yo, cik. Ameh babeh. Wah, wak gaden lai. Wak gaden ni lai. Lah. Nanti ongkos kikin sen. Lah. Cik mambali aia, wak, jual sagalo macam. Gak 10.000 lah nak bawa dah. 5.000 salah. Ini nak gaden. Kayak atau nggak listrik ini urang meh gaden lah. Lah, lah, kan lah dapek. Budi lah, gak. Hilang. Hilang. Nah, itu instruksinya. Nah. Instruksi mak dah. Lai jaleh. Duduk lah.